Mar a dúirt Máire, thall a cuireadh ar bun iad, na haisteoirí. Tús. Sin thall sa teach. Sa teach, oíche airneáil, agus ní raibh áit ar bith le cleachtadh agus dúirt Éamonn, fear a' tí, athair Mháire anseo, dúirt seisean, Cad é fá dtaobh den sciobóil atá thall ansin? Tá fáistineach breá ann, le liathán na gcrainnín cotháin. Agus dúirt muidinne, maith go leor, rachaidh muid anonn agus chuaigh muid anonn agus scuab muid suas an scioból seo agus bhí solas lampa beag againn agus las muid an lampa ar thaobh an bhalla, ní raibh triuc ar bith againn agus in áit táblaí agus cathaoireacha fuair muid bocsaí agus scab muid thart iad agus thug seisean jotter d'achan duine againn agus páirt gach duine thíos, thíos ar a, ar an jotter sin. Jotter beag 2 phingin agus b'éigean dúinn na páirteanna a fhoghlaim agus sin an áit ar thoisigh muid ag cleachtadh an chéad dráma agus ní raibh fhios againn mórán fá dhrámaí, ní fhaca muid drámaí ariamh ach na drámaí Béarla a thigeadh, na travelling companies a thigeadh ó am go ham go hAllachaí Beaga. Agus anseo a cuireadh ins an scioból sin, bhí leathdhoras air ins an am, Lampa beag lasta ar thaobh an bhalla agus na bocsaí thart agus na haisteoirí ag teacht aníos achan oíche ar na céimeanna seo thíos anseo ag cleachtadh na ndrámaí go dtí go raibh sé réidh le cur ar an ardán agus ansin chuaigh muid go hEallachaí Beaga. Sea. Agus cé mhéad dráma a chleacht sibh anseo uilig? Á, a Dhia tá, ní thiocfadh liom, ó chleacht muid cuid mhaith, cuid mhaith anseo. I dtús ama, go dtí go bhfuair muid seomra dár gcuid féin thiar i Luinnigh againn féin i Maigh Theasa, chleachtaigh muid ansin thíos é. Mar ba mhaith linn a ghabháil ag cleachtadh a dhéanamh insa háiteacha sin agus ansin gabháil fá choinne an dráma cúpla oíche roimh an dráma chuaigh muid suas ag triuc insa halla agus chuir muid tús air. Bhuel, a chairde, ba mhaith liom fáilte a chur romhaibh anseo anocht go hAmharclann Ghaoth Dobhair. Níl ach dornán beag againn cruinnithe le chéile anseo anocht istigh in amharclann mhór a choinníonn thart 300 duine agus a bíonn de ghnáth lán go doras. Ach sin mar atá an saol in am seo an anáis. Ba mhaith liom fíorchaoin fáilte a chur roimh an lucht féachana uilig Sibhse atá ag amharc orainn thar sáile agus sibhse atá anseo inár dtír féin. Ba mhaith liom ar dtús beannacht faoi leith uaim féin agus uaidh Olive chuig ár dteaghlach féin, chuig Áine agus Patrick, Finn, Ruán agus Sábha i mBéal Feirste, chuig Neasa atá ar deoraíocht le bliain go leith anois an Thailand, Neasa, Sawasdee Khap, tá mé ag éirí maith. Ba mhaith liom fosta beannachtaí a chur chuig Aodh agus Seán, ár bheirt mhac i nGaillimh, agus ár dteaghlaigh féin, Clann Uí Ghallchóir agus Clann Uí Chorráin, cibé áit a bhfuil sibh. Tá muid anseo anocht san amharclann, ócáid speisialta atá ann leis an leabhar seo, Aisteoirí Ghaoth Dobhair 1931 go dtí 1981 a sheoladh go hoifigiúil. Agus. Dar ndóiche, is deas agus is tráthúil an rud é gur anseo in Amharclann athchóirithe Ghaoth Dobhair atá an seoladh seo. Bhí sé de phribhléid agamsa agus ag Pluincéad Ó Fearraigh agus ag go leor daoine eile, bhí sé de phribhléid againne agus muid inár bpáistí, bheith anseo san amharclann a fosclaíodh i 1961 agus ba chuid iontach thábhachtach dár saol a bhí in Aisteoirí agus in Amharclann Ghaoth Dobhair. Chuir siad faoi dhraíocht muid. Amannaí bhí muid ag gáirí na geamaireachtaí glórmhara sna seascaidí agus sna seachtóidí agus amannaí eile bhí muid ag caoineadh, ag amharc ar dhrámaí cosúil le Neart na Córa agus Sadhbh agus Bliain an tSiúlóra agus drámaí mar sin. San oíche seo anocht, ar feadh uair a chloig anois, beidh sé mhír againn. I gceann bomaite nó dhó, dhéanfaidh Pluincéad Ó Fearraigh, dhéanfaidh sé an leabhar a sheoladh go hoifigiúil. Ansin, beidh cúpla focal againn ó Mhairéad Ní Mhaonaigh, agus ceolfaidh Mairéad agus a níon Nia, Nia Ní Bheirn, ceolfaidh siad amhrán de chuid na nGeamaireachtaí dúinn. Labharfaidh an tAthair Seán Ó Gallchóir ansin ar feadh cúpla bomaite. Beidh teachtaireacht ansin againn ó Chontae an Dúin ó Aoife Ní Fhearraigh. Labharfaidh Eoin Mac Giolla Bhríde ansin ar feadh tamaill. Agus beidh cúpla teachtaireacht againn ó dhaoine éagsúla agus déarfaidh mé féin cúpla focal ag deireadh ansin agus cuirfidh Mairéad agus Nia 'na bhaile muid ansin le amhrán ag deireadh na hoíche. Mar sin de, a chairde, gan a thuilleadh moille, iarrfaidh mé anois ar Phluincéad Ó Fearraigh, Pluincéad as an Luinnigh ó dhúchas agus a bhfuil an chuid is mó dá shaol caite aige i Leitir Ceanainn. Conall Ó Fearraigh a athair, bhí sé millteanach gníomhach in Aisteoirí Ghaoth Dobhair agus san amharclann ar feadh blianta fada. Bhí siad ina gcomharsain béal dorais ag Áine Nic Giolla Bhríde. Tá Pluincéad ag plé le drámaíocht i Leitir Ceanainn anois le blianta fada agus craobhacha uile Éireann bainte aige. Na focla deireanacha, sílim, atá sa leabhar seo, Aisteoirí Ghaoth Dobhair, deir Pluincéad, Cibé atá ar eolas agam fá chúrsaí amharclannaíochta, thoisigh mé á fhoghlaim anseo faoi stiúir Áine Nic Giolla Bhríde agus Aisteoirí Ghaoth Dobhair. Seo anois, leis an leabhar seo a sheoladh go hoifigiúil, seo Pluincéad Ó Fearraigh. Bhuel, go raibh míle maith agat, a Noel, agus tá mé iontach buíoch duit as an chuireadh a thabhairt domh an leabhar bhreá seo, Aisteoirí Ghaoth Dobhair, 1931 go dtí 1981, a sheoladh anseo anocht. Seo leabhar galánta, atá scríofa agus tá sé curtha le chéile go foirfe agus go proifisiúnta. Le scath na bpictiúirí agus léaráidí, staitisticí, míreanna pháipéir nuachta, seanchláracha drámaíochta agus mar sin dó. Seo leabhar a chuireann stair Aisteoirí Ghaoth Dobhair ar feadh na 50 bliain a bunaíodh iad. Cuireann sé ina láthair é go beo bríomhar. Agus tugann sé léargas dúinn ar na dúshláin agus ar na deacrachtaí a bhí acu ag toiseacht. Ach fosta taispeánann sé an spiorad agus an bhrí a bhí iontu le leanstan ar aghaidh agus clú agus cáil a bhaint amach daofa féin, ní amháin anseo i nGaoth Dobhair agus i dTír Chonaill ach ar fud na tíre uilig agus chomh fada le hAlbain fiú. Anois, mar atá fhios agaibh, duine ar bith a léifeas an leabhar, tchífidh sibh gurb é Eoghan Mac Giolla Bhríde as an Charraic a bhunaigh na hAisteoirí i mí na Samhna i 1931. Bhí na chéad chleachtaithe acu thoir ansin i lafta i scioból Eoin, Neidí Eoin Ruaidh as Ráth na Corcra. D'aistrigh Eoghan an dráma Spreading the News le Lady Gregory, An tAonach a thug siad air. Agus fosta phioc siad dráma Béarla, Mrs Mulligan's Millions. Agus bhí an chéad oíche acu i Halla Dhoirí Beaga ar an 10ú lá de mhí Eanáir 1932. Bhí ceol agus damhsa agus aithriseoireacht ar siúl an oíche sin fosta. Bhí an teach lán dar ndóighe agus chuaigh an oíche sin i gcion go millteanach ar achan nduine. Ba sin tús le ré fada Aisteoirí Ghaoth Dobhair. Anois Cumann Drámaíochta Dhoirí Beaga thug siad thug siad orthu féin ar dtús, go dtí gur athraigh siad an t-ainm i 1935 go dtí Aisteoirí Ghaoth Dobhair. Shocraigh siad fosta i 1935 go n-úsáidfeadh siad Halla na Máithreacha le léirithe a dhéanamh ann, agus gur drámaí Gaeilge amháin a dhéanfadh siad ó sin amach. Bhí 11 dráma Béarla déanta acu go dtí sin. Stiúraigh Eoghan Mac Giolla Bhríde an cumann go dtí go bhfuair sé bás ina fhear óg i 1939. Rinne Eoghan éacht mhillteanach mhór ag stiúradh, ag léiriú, ag aistriú agus scríobh sé féin cúpla dráma nua-chumtha chomh maith. Rinne siad 106 léiriú ar fad i rith a thréimhse i gceannas, sin cuid mhór. Mar a dúirt Noel sa leabhar, ceannródaí i gcúrsaí drámaíochta i dTír Chonaill a bhí ann. Ansin nuair a fuair Eoghan bás, Sí a dheirfiúr, mar a dúirt Noel, Áine Nic Giolla Bhríde, nó Annie Chonaill Bhiddy mar a bhí spéir-aithne a bhí uirthi anseo i nGaoth Dobhair, is ise a ghlac stiúradh na hAisteoirí. Agus sin tuige i ndáiríre a bhfuil muid anseo anocht. Bhí Áine, mar a dúirt Noel, bhí sí ina comharsa againne thiar i Luinnigh. Agus bhí sí féin agus m'athair, Conall Ó Fearraigh, agus mo mháthair Bríd, bhí siad i gcónaí millteanach cairdiúil le chéile. Bhí sí ag teagasc le m'athair thiar i mBun an Inbhir agus ansin i Scoil na Luinnigh fosta. Bhí m'athair fosta, bhí sé ina bhall de na hAisteoirí agus bhí sé ina iontaobhaí agus ina chisteoir ar an amharclann nuair a d'oscail sí i 1961. Bhí Áine i gcónaí mar dhuine den teaghlach againne. Agus neaine ba ghnáth linn a thabhairt uirthi. Ní raibh lá ar bith nach mbeadh sí sa teach cúpla uair agus bhí sí páirteach in achan ghné dár saol, baisteadh, lá breithe, cóineartaithe, póstaí agus achan rud eile. Agus rachadh sí ar thuras linn agus rachadh muidinne ar thuras léithe. Agus chuaigh sí féin agus mo mháthair ar oilithreachtaí go Lourdes agus go Corca Dhuibhne go minic. Bhí lúcháir i gcónaí orainn í a fheiceáil ag teacht chun tí. Mar bhí aoibh mhaith i gcónaí uirthi, bhuel, an chuid is mó den am ar scor ar bith. Agus bhí sí i gcónaí ag gáirí agus ag inse scéaltaí, de ghnáth fá rudaí fá na haisteoirí ná fá rudaí a tharla ar an scoil. Agus ba mhinic a sheasfadh sí suas dúinne fosta dá mbeadh m'athair ná mo mháthair ag tabhairt amach dúinn. Ach ar dhóigh eile de fosta, dar ndóighe, chuirfeadh sí féin cor gabhála orainn fosta dá mbeadh feidhm leis. Nuair a fuair m'athair bás ansin i 1970, m'athair bás i 1976, bhí sé ina cara agus ina taca iontach ag mo mháthair ina dhiaidh sin. Bhí baint agamsa agus an teaghlach uilig leis na hAisteoirí agus an amharclann i gcónaí. Nuair a thoisigh mise a mhúineadh ar an Luinnigh i 1976 i ndiaidh m'athair bás a fháil, Is í Áine a spreag mise ar dtús le drámaí a léiriú don Fhéile Scoildrámaíochta dos na páistí scoile. Anois, níor shíl mise riamh go mbeinn ábalta dráma a léiriú mé féin. Ach thug sí achan chuidiú agus achan mhisneach domh lena dhéanamh agus sin rud a rinne mé agus ba sin an tús domhsa le drámaíocht. Mar sin, mar gheall ar an chuidiú sin agus an chomhairle sin agus an spreagadh ó Áine agus an dáimh agus an méid a d'fhoghlaim mé ó bheith páirteach ins na hAisteoirí, Thoisigh mé féin ansin a dhéanamh drámaí amuigh agus ceoldrámaí fosta amuigh i Leitir Ceanainn nuair a bhog mé amach ansin. Ar dtús le hAisteoirí Adhamhnáin, rinne mé drámaí Gaeilge amháin leo sin, agus ansin bhunaigh mé féin cumann úr an LMDG. Agus lean mé orm agus rinne mé drámaí, seónna agus ceoldrámaí agus go leor seónna achan bhliain go dtí gurbh éigean dom stopadh anuraidh. Bhí mé páirteach fosta san fheachtas le leis an ghrianán a thógáil i Leitir Ceanainn. a foscladh i 1999. Mar sin, d'fhéadfá a rá go raibh baint mhór ag Amharclann Ghaoth Dobhair agus na hAisteoirí le go mbeadh an Amharclann an Ghrianáin amuigh i Leitir Ceanainn. Ach i ndáiríre tá mise cinnte nach mbeadh baint ar bith agamsa le drámaíocht ná aisteoireacht ná cúrsaí amharclannaíochta ach gurb é Áine Nic Giolla Bhríde agus na hAisteoirí. Agus tá mé cinnte go bhfuil sin fíor fá go leor daoine eile fosta. Anois caithfidh mé a ráit nach dtig liom an leabhar seo a mholadh mór go leor. Ní amháin go gcuireann sé stair na n-Aisteoirí inár láthair go cuimsitheach dúinn ón tús, ach tugann sé stair eacnamaíochta agus shóisialta Ghaoth Dobhair agus Thír Chonaill dúinn ó na tríochaidí ar aghaidh chomh maith. Gheobhaidh muid sracfhéachaint ar chomh cruaidh agus a bhí rudaí sa cheantar ag an am, roimh bhunú na n-Aisteoirí agus ina dhiaidh, fán bhochtaineacht, an t-anás agus an t-imirce a bhí ann dá bharr. An imirce shéasúrach go dtí an Lagán, go hAlbain agus go Sasain, agus ansin an imirce bhuan go Meiriceá. Nuair a léigh tusa an leabhar isteach chreidfeá go ndeachaigh 80% de na daoine a rugadh in Éirinn idir 1931 agus 1941, chuaigh siad thar sáile. So tá cur síos sa leabhar ar chúrsaí oideachais sa cheantar, cúrsaí creidimh, an tionsclaíocht agus bunú an fhás tionsclaíochta ar an Screabán, ar an turasóireacht, ag tús le, ar cur tús leis na Coláistí Gaeilge agus go leor leor rudaí eile. I ndáiríre, sílim gur seo ceann de na leabharthaí is fearr agus is tábhachtaí a chuireann síos ar stair an pharóiste seo le sna 50 bliain sin. Tchí muid ón leabhar na deacrachtaí a bhí ag na hAisteoirí ón am ar thoisigh siad agus go raibh na deacrachtaí céanna, go raibh deacrachtaí úra acu in achan ré. Anois cuimhnigh nuair a thoisigh siad nach raibh cleachtadh ar bith acu ar aisteoireacht ná ag cur drámaí i láthair. Ach le cuidiú agus comhairle dhaoine mar Ghearóid Ó Lochlainn, Tomás Mac Anna, na moltóirí ag na féilte uilig a dteachaigh siad, a ghlac siad páirt iontu. D'fhoghlaim siad iontach gasta, mar a tchímid ó na duaiseanna uilig a bhain siad agus an chliú agus an cháil a bhain siad amach daofa féin ar fud na tíre. Isteach i chreidfeá go dtearn siad 666 léiriú ar dhrámaí agus 101 léiriú ar gheamaireachtaí sna 50 bliain sin. Sin obair mhillteanach. Smaoitigh fosta nuair a thoisigh siad, sna blianta tosaigh, gur scríobh, scríobh Eoghan agus Áine, nuair a bhí siad ag déanamh dráma, scríobh siad achan script dráma amach le lámh i gcóipleabhraí. Tá cuimhne agamsa nuair a bhí mé i mo ghasúr óg ag dul isteach go dtí teach Annie agus, agus an chuid is mó den am, bhíodh sí ina suí ag tábla ag scríobh amach script ina gcóipleabhraí le peann dúigh. Ba ghnách léi féin drámaí a scríobh, ba ghnách léi iad a aistriú nó ba ghnách léi iad a chóiriú. Mar sin, scríobhadh sí amach an dráma iomlán ar dtús agus ansin scríobhadh sí amach páirteanna d'achan duine a bhí sa dráma. Ghlac sin uaireanta fada orthu. Agus sin sula thoisigh siad ar chleachtadh an drámaí. Seo sampla anseo de cheann de na leabhraí sin. Seo ceann cóip, bhí fiú clúdach aici air. Agus sin mar a scríobh sí, níl a fhios agam an bhfeicfidh sibh mar is ceart ansin é. Ach coinnigh, smaoitigh ar an méid ama a ghlac sin ar Áine agus an éide a bhí aici le é a dhéanamh. Agus sin dráma a raibh naonúr ann. So scríobh sí sin amach den uair ar fad. Agus sin sula thoisigh siad a dhéanamh an dráma ar chor ar bith. Nach iontach an t-ádh go bhfuil na ríomhairí agus na printéirí agus an copy and paste againn. Níl a fhios agam an ndéanfaimid drámaí ar chor ar bith dá mbeadh orainn scríobh a dhéanamh. Is ó bunaíodh iad, chaith na hAisteoirí cuid mhór ama ag taisteal thart ar na féilte drámaíochta i dTír Chonaill agus ar fud na tíre. Gaillimh, Sligeach, Baile Átha Cliath agus mar sin dó. Chuaigh sé go dtí Amharclann an Damer. Anois, amharclann Ghaeilge i mBaile Átha Cliath a bhí sa Damer agus léirigh na hAisteoirí 7 ndráma ansin ó 1956 go dtí 1962. Léirigh siad drámaí in Amharclann na Mainistreach agus in Amharclann na Péacóige i mBaile Átha Cliath. Chuaigh siad ar 2 thuras anonn go Glasgow i 1954 agus i 1957. Smaointigh ar an obair a bhí le sin uilig go léir a eagrú. Go speisialta nuair a thuigeann tú gur léirigh siad 4 dhráma nó 5 dhráma nuair a bhí siad thall i nGlasgow. Rinne siad ceann difriúil achan oíche. Cá háit a bhfuair siad an t-am leis sin uilig a dhéanamh? Bhí siad uilig ag obair. Níl dabht ar bith ach go ndearna siad íobairtí móra ina saol féin le bheith páirteach sna hAisteoirí. Anois bhí aithne acu ar na hAisteoirí, bhí siad i gcónaí ag iarraidh go mbeadh amharclann dá gcuid féin acu anseo i lár na Gaeltachta. Agus mar gheall ar an chlú a bhain siad amach daofa féin, bhí an bharúil chéanna ag go leor daoine mór le rá ar fud na tíre. Fuair siad tacaíocht ó dhaoine mar Máirtín Ó Cadhain, Mícheál Mac Liammóir, Tomás Mac Anna, Cairdinéal Ó Fiaich, ó iriseoirí na bpáipéar náisiúnta agus na bpáipéar áitiúla. Agus sa deireadh, i 1955, d'oscail an, thug an rialtas deontas de £12,000 daofa le hamharclann a thógáil anseo i nGaoth Dobhair. Ní bheadh mórán anois air. Ach bhí 300, £3,000 le bailiú acu féin. Agus arís, faoi stiúradh Áine, chuaigh siad i mbun oibre leis an airgead sin uilig a chruinniú. Rud nach raibh furast mar go raibh airgead iontach gann sna caogaidí. Ach choinnigh siad leis agus sa deireadh d'oscail Siobhán Nic Cionnaith an amharclann bhreá seo ar an 30ú lá de Mheán Fómhair i 1961. Ba sin lá mór bróid, bróin, lá mór bróid ag Áine agus ag na hAisteoirí agus ag muintir pharóiste Ghaoth Dobhair. Agus bhain siad úsáid ar dóigh as an amharclann. Rinne siad 286 léiriú ar dhrámaí agus 101 léiriú ar gheamaireachtaí sna seascaidí agus sna seachtóidí. Anois ba í Áine a léirigh an chuid is mó de na drámaí sin, ach rinne, bhí léirithe fosta ó Thomás Mac Giolla Bhríde agus ag Dónall Mac Giolla Easpaig. Thosaigh na geamaireachtaí i 1962 agus rinne siad naonúr acu sin ar fad. Ba é Proinsias Ó Maonaigh a scríobh an chéad sé gheamaireacht agus ansin Tomás Mac Giolla Bhríde agus Áine a rinne an triúr eile. Sí Máire Ní Bhraonáin nó Baba a bhí i mbun an cheoil. Agus bíonn daoine fóill, bíonn daoine go fóill ag caint ar na geamaireachtaí sin. Fá na síogaí, fán ghreann a bhí iontu go speisialta, agus go speisialta na fir grinn Neilí Mulligan agus Francie Dubh agus mar sin. Fán cheol, agus go speisialta fás Clannad, mar i ndáiríre d'fhás siadsan amach as na geamaireachtaí. Tchímid fosta leabhar nach léirithe ó Aisteoirí amháin a bhí ar siúl san amharclann anois. Mar gheall go raibh amharclann bhreá anseo anois, bhí an seans ag an lucht éisteachta amharc ar chompántais ó áiteacha eile ar fud na tíre. Tháinig Amharclann na Mainistreach anseo, Siamsa Tíre, an Irish Ballet Company, bhí ceolchoirmeacha anseo ó Chlannad go minic, ó Altan, ó na Cassidys, Aoife Ní Ghearbhuigh, bhí éigseoladh ar siúl anseo, bhí féilte na Scoil-Drámaíochta agus féilte an Chomhlachais Náisiúnta Drámaíochta ar siúl, bhí fiú, bhí fiú amháin, bhí seó faisin ar siúl anseo. So faoi stiúradh Áine Nic Giolla Bhríde bhí borradh mór agus brí faoi na hAisteoirí agus agus ins an amharclann go dtí gur éirigh Áine as i 1981. Anois níl ansin ach sampla beag den méid atá le tá sa leabhar iontach seo. Bhí tionchar ag na hAisteoirí ar chuid mhór daoine, orm féin agus ar Noel mar a dúirt Noel níos luaithe. Ach bhí tionchar fosta ag gnéithe eile de shaol an pharóiste agus de shaol na contae. Ar spréamh na drámaíochta, ar chaomhnú agus spreagadh labhairt na Gaeilge agus ar an chultúr Gaelach, ar an turasóireacht, ar an tionsclaíocht, ar an cheol, ar thoiseacht Raidió na Gaeltachta, ar thoiseacht TG4 agus go leor leor rudaí eile. I ndiaidh an leabhar seo a léamh, thig le achan duine a raibh baint ar bith acu leis na hAisteoirí ins an am sin, thig leo a bheith iontach bródúil astu féin. Seo leabhar atá iontach furast a léamh. Nuair a fuair mise í, léigh mé ó thús go deireadh í, níor chuir mé síos í. Ach rud eile a thaitníonn go mór liom fán leabhar ná go dtig leat í a léamh ó thús go deireadh mar a dúirt mé, nó thig leat tumadh isteach is amach inti mar go bhfuil sí leagtha amach agus eagraithe iontach maith. Thig leat amharc ar na seascaidí nó na seachtóidí nó bliain ar bith gur mian leat. Thig leat léamh fá na geamaireachtaí, thig leat díreach amharc ar na pictiúirí agus tá siad sin iontach suimiúil. Thig leat staidéar a dhéanamh ar na staitisticí uilig atá iontu agus Noel caithfidh sé gur ghlac sé tamall maith air é sin uilig a chur le chéile. Nó thig leat fosta léamh fá na pearsain éagsúla, fá na sean-aisteoirí. Odhrán Mac Giolla Bhríde, Áine Nic Giolla Bhríde, Proinsias Ó Maonaigh, Seán Ó Gallchóir, sin athair Noel, Conall Ó Fearraigh, m'athair féin, Máire Nic Giolla Easpaig, Tomás Mac Giolla Bhríde, Aodh Ó Dúgáin, Niall Ó Maolagáin agus Niall Ó Dufaigh. Nuair a smaoinímse ar na sean-aisteoirí, sin iad. Anois tréaslaím agus déanaim comhghairdeas le Caoimhín Ó Scolaí a rinne sár-obair dhearthóireachta ar an leabhar seo. Agus tá an clúdach go speisialta tarraingteach. Agus is deas gurb í pictiúr Áine Nic Giolla Bhríde an pictiúr is mó agus an pictiúr atá chun tosaigh ar an leabhar. Mar níl dabht ar bith ná go b'í crann taca agus ceannródaí na n-aisteoirí gur éirigh sí as i 1981. Bhí sé tuillte go mór aici fosta gur phioc Cumann Thír Chonaill i mBaile Átha Cliath í mar Phearsa Thír Chonaill i 1982. Feicfidh mé an focal deireanach faoi Áine ag Kathleen Watkins, a labhair ar son na moltóirí nuair a bronnadh an gradam sin uirthi i 1983. A dhaoine uaisle, táimid críochnaithe le chéile anseo anocht le Gradam Pearsa Thír Chonaill 1982 a bhronnadh ar Áine Nic Giolla Bhríde ó Ghaeltacht Ghaoth Dobhair. Táimid ag bronnadh na honóra seo ar Áine as an saothar atá déanta aici le leathchéad bliain do dhrámaíocht na Gaeilge. Ba í crann taca Aisteoirí Ghaoth Dobhair ó bunaíodh iad i 1932 mar ban-aisteoir, mar léiritheoir, mar stiúrthóir na hamharclainne agus mar bhainisteoir. Rinne sí ábhar éachtach le páistí scoile, scríobh sí drámaí, d'aistrigh sí drámaí agus chóirigh sí drámaí. Bhí a saothar ar fad i gcónaí ar an chaighdeán is airde. Ba sin Kathleen Watkins. Anois tréaslaím le Aodh Ó Gallchóir mac Noel as an eagarthóireacht a rinne sé ar an leabhar. Le Olive, bean Noel agus an chuid eile dá theaghlach, Áine, Seán, Aodh agus Neasa, atá mé cinnte a chuir achan chuidiú agus a thug achan tacaíocht dó ins an tsaothar mhór seo. Tréaslaím le achan duine a raibh baint ar bith acu i bhfoilsiú an leabhair seo. Tá cuid mhór acu ann. Is cinnte gur fiú go mór bhur saothar. Agus dar ndóighe, comhghairdeas ó chroí le Noel anseo, as an éacht mhillteanach a rinne sé ag scríobh agus ag foilsiú an leabhair seo. Ach dar ndóighe, ní bheas muid ag dréim lena mhalairt, ná cibé a dhéanann Noel, déanann sé go maith é. Mar a tchí muid ó na hailt uilig a scríobh sé ar chúrsaí litríochta agus ar an stair áitiúil, ar a chuid oibre ar leabhar a athar, Trasna na Gaoithe, Scríbhinní Johnny Sheáin, a chuid oibre leis na Cumainn Scoildrámaíochta agus an Comhlathas Náisiúnta Drámaíochta le blianta blianta, ar a chuid ina chuid seónna aonair, rudaí cosúil le Eadar Dhá Cheann na hImní, Ó Pheann an Phiarsaigh agus Máire agus mar sin dó. Agus sin gan a bheith ag caint ar an méid oibre a rinne sé mar mhúinteoir agus mar phríomhoide ar Phobalscoil Ghaoth Dobhair. Coinníonn Noel é féin i gcónaí iontach gnoitheach. Agus tá súil agam a Noel go mbeidh duine inteacht lá inteacht le do scríobh scríobh le do scéalta a scríobh síos feasta. Ach cibé tú Noel, Bheadh go leor stair agus scéaltaí agus cuimhnithe caite orainne go deo. Níl mórán rudaí maithe, níl mórán rudaí maithe a thig linn a ráit faoin Chóvid. Ach ar a laghad thug sé an seans do Noel suí síos agus an leabhar iontach seo a chríochnú. Agus tá ár saol uilig i bhfad níos fearr dá bharr. Comhghairdeas ó chroí leat a Noel. Bhuel anois tá mo sháith ráite agamsa. Níl le déanamh agam anois ach achan duine atá ag éisteacht leis seo a dhul amach agus an leabhar seo a cheannacht. Ba cheart go mbeadh cóip den leabhar seo i ngach teach sna trí paróistí seo, agus ag teach ag duine ar bith as de bhunadh Ghaoth Dobhair, cibé áit ar an domhan a bhfuil siad ina gcónaí. Mar sin de, cuireann sé áthas mór orm an leabhar bhreá seo, Aisteoirí Ghaoth Dobhair, 1931, 1981, a sheoladh go hoifigiúil. Go raibh míle maith agaibh. Go raibh míle maith agat a Phluincéid. Caint ghalánta agus cur síos ar dóigh déanta agat ar an éacht a rinne Aisteoirí Ghaoth Dobhair ó 1931 go dtí 1981 agus é uilig tuillte acu. Agus tá sé deas go bhfuil daoine ag caint fán leabhar seo agus caint fá na pictiúirí. Fiú amháin le cúpla lá chuir cúpla duine ceist orm féin, bhí siad ag amharc ar phictiúr amháin atá ar an chlúdach agus ar leathanach 26 taobh istigh, na hAisteoirí i 1938 agus d'aithin siad Eoin Mac Giolla Bhríde agus Clann Mhic Giolla Easpaig agus Diarmuid Ó Duibhir. Ní raibh fhios acu cé Gráinne Ní Dhomhnaill ná ní raibh siad cinnte cé Pádraig Ó Dochartaigh. Bhuel, just le, sa dóigh go mbeidh fhios agaibh, Gráinne Ní Dhomhnaill, sin, sin Gracie Hughie Eoin a bhí ina cónaí i nDoirí Beaga, trasna ansin ó Thalamh Dhoirí Beaga agus. Pádraig Ó Dochartaigh, bhí sé i gcúpla dráma de chuid na nAisteoirí sna 30, Sé an t-ainm a raibh muidinne thart anseo i gcónaí air ná Happy, sin Happy an Hiúdaí, sin Pádraig Ó Dochartaigh. So sin just mar phointe eolais daoibh féin agus sin cuid de na rudaí suimiúla atá sa leabhar seo. Phlunkett, go raibh míle maith agat agus mar dúirt mé focla galánta ansin. Bhuel, a chairde, níl mórán feidhm domh an chéad duine eile atá ag dul roinnt cúpla focal agus ag dul a cheol amhrán deas dúinn a chur in aithne daoibh. Tá clú agus cáil ar Mhairéad Ní Mhaonaigh ar fud an domhain agus bhí a hathair Proinsias Ó Maonaigh, Francie Mooney, iontach gníomhach in Aisteoirí Ghaoth Dobhair ar feadh blianta fada. Mar a dúirt Plunkett, ba é a chuir tús leis na geamaireachtaí sna seascaidí agus sna seachtóidí anseo, 9 gcinn acu ar fad. Agus bhí duine inteacht ag inse domh nuair a bhí mé ag caint le daoine i rith na seachtaine sin, an chuimhne is mó atá acu ar na geamaireachtaí ná, mar a dúirt tú, Neilí Mulligan agus Francie Diver agus iad ag iarraidh cleachtadh a dhéanamh fá choinne clúidín a chur ar bhabaí. Agus caidé a bhí ar an stáitse acu leis sin a dhéanamh, cearc. So bhí cearc bheo ar an stáitse acu agus iad ag iarraidh cleachtadh a dhéanamh fá choinne clúidín a chur ar an bhabaí. Bhí Mairéad Ní Mhaonaigh í féin, bhí sí sna geamaireachtaí. Raibh fhios agat sin i ndiaidh go raibh sí ina síóg ar feadh cúpla bliain agus go raibh sí ina banríon na sí i 1971. So anois iarrfaidh mé ar Mhairéad cúpla focal a ráit agus ansin tá Mairéad agus a níon Nia ag dul a cheol amhrán galánta de chuid na geamaireachta dúinn. Mairéad Ní Mhaonaigh. Go raibh míle maith agat. Go raibh míle, bhuel tá achan rud ráite, an t-aon rud a ba mhaith liomsa ráite Noel ná comhghairdeachas mór, seo leabhar fiúntach, galánta, leabhar, leabhar tagartha a bheas ann, mar a dúirt Plunkett ansin, tá cuid mhór stair i gceist agus cuid mhór cuimhnithe. Tá bean thuas i gCois Cláidí, Cití Rua, agus tá sé foscailte ar a leathanach nuair a théann na haisteoirí go Glasgow i 1954 ná sin rud a tharla an lá sin, pósadh í agus tháinig Annie Chonaill Bhiddy isteach ag ag an bhricfeasta, seo rud tá sí i ndiaidh a ráit liom, tháinig sí isteach i lár an bhricfeasta is dúirt sí déanaigí deifir anois táimid ar shiúl go Glasgow. So nuair bímse ar stáitse thall i Meiriceá is mé ag dul a cheol Gleanntán Lás Ghaoth Dobhair, deirim i gcónaí, bhuel an oíche An oíche a scríobh m'athair an t-amhrán seo bhí sé ag pósadh lá arna mhárach agus gur go dteachaigh sé féin is mo mháthair ar mhí na meala le caoga eile agus gur chaith siad am ar dóigh thall i nGlasgow. A bhí mo mháthair fosta ag ráit anocht nach raibh ag duine ar bith eile mealladh thart i nGlasgow ach í féin so thug sise thart i nGlasgow ar Ghlasgow iad agus dúirt sí go raibh am galánta acu. Rud eile ba mhaith liomsa labhairt fá dtaobh de ná Annie Chonaill Bhiddy, Annie Nic Giolla Bhríde agus Mary Neddy, beirt bhan a bhí, bhí siad sin iontach, bhuel bhí siad iontach roimh an am agus iontach láidir, mná, daoine a bhí iontu, bhí iontach, bhí físeanna acu agus thug siad cuid mhór tacaíochta dúinne mar ghirseachaí ag éirí aníos agus tá cuimhne agam Annie ag gabháil ó theach go teach ag tógáilt na páistí uilig go léir le cleachtadh a dhéanamh do na síogaí agus thiocfadh muid anseo agus bhí Baba, Bean Uí Bhraonáin anseo fosta agus an oiliúint a thug siad dúinne mar ghirseachaí beaga á gcur féin i láthair daoine agus chuidigh sin le cuid mhór againn féinmhuinín a bheith againn agus bheith ábalta muid féin a chur i láthair agus fiú amháin go fóill tá cuimhne agam nuair a bheadh Annie ag ráit liom labhair leis an duine thíos ag bun, bun an halla ná bí ag caint go beag ar chor ar bith, labhair leis an duine atá is faide ar shiúl uait agus rudaí mar sin. Ach tá an leabhar galánta agus Deirim le haon duine é a cheannacht. Chuir Joe, Joe Johnny scéala chugam an lá fá dheidh as Nua Eabhrac go bhfuair seisean leabhar agus chuir sé pictiúr chugam nó bhí seisean sna síogaí fosta linne agus just guím gach rath ort leis, tá súil agam go ndíolfaidh tú na mílte acu agus beidh sé tuillte go leor agat. So ceolfaidh mé féin is Nia, amhrán beag a scríobh m'athair do ceann de na geamaireachtaí, Seolta Geala. Tógfaimid seolta go hard leis an ghaoth, seolta geala. Scaoilfimid scóid is ní mhillfimid croí ach ag seoladh thar farraige anonn. Siar i gcéin abhaile. gcéin, gan léim gan bharraí. Scaoilimid scáid is ní fhillimid choíche á seoladh thar farraige anonn. Fágaimid slán ag ár gcairde 's ár ngaol, cairde fíre. Slán agus beannacht le buaireamh an tsaoil, 's muid ag seoladh thar farraige anonn. Siar i gcéin i bhfad i gcéin, Gan léim gan bharraí, slán agus beannacht le buaireamh an tsaoil, 's muid ag seoladh thar farraige anonn. Canfaimid rann is muid ag simirt le cór. Rann is binne, 's inseofar scéaltaí nár inseadh go fóill, 's muid ag seoladh thar farraige anonn. Siar i gcéin i bhfad i gcéin, Gan léim gan bharraí, 's inseofar scéaltaí nár inseadh go fóill, 's muid ag seoladh thar farraige anonn. Aoibhinn an saol bheith ag seoladh go siar. Saol is aoibhne, ár n-aghaidh ar an mhuir is ár gcúl leis an tír, 's muid ag seoladh thar farraige anonn. Siar i gcéin i bhfad i gcéin, Gan léim gan bharraí, Ár n-aghaidh ar an muir is ár gcúl leis an tír, 's muid ag seoladh thar farraige anonn, 's muid ag seoladh thar farraige anonn. Galánta ar fad. Ba sin Mairéad Ní Mhaonaigh agus Nia Ní Bheirn agus tá cuimhne agam féin go fóill ar amhráin ghalánta, na hamhráin a d'aistrigh Francie Mooney agus Hughie Duggan, Aodh Ó Dúgáin a d'aistrigh cuid acu fosta ó na geamaireachtaí glórmhara sin. Agus buíochas do Mhairéad agus do Nia agus beidh siad linn roimh dheireadh na hoíche. Chéad chainteoir eile a bheas againn anseo ná mo dheartháir féin, sin an tAthair Seán. Bhí tAthair Seán, bhuel, Seán Óg Ó Gallchóir a bhí san am, sa bhliain 1954 mar ghasúr óg, bhí sé ar cheann de dhrámaí móra na nAisteoirí, An tEarrach, agus bhain siad Craobh an Tóstail i nGaillimh i 1954 agus rinne siad sin in Halla na Máithreacha fosta. Agus tá cuimhne agam féin ar an Amharclann Ghaoth Dobhair anseo i 1966, b'fhéidir nach bhfuil cuimhne aige féin air ach nuair a bhí siad ag ceiliúradh Éirí Amach na Cásca 1916, rinne sé, b'fhéidir gur léigh sé amach Forógra na Poblachta agus chomh maith leis sin fosta rinne sé Óráid an Phiarsaigh ag uaigh Uí Dhonnabháin Rosa á aithris. Tá cuimhne agam air sin go fóill. Cuirigí fáilte anois roimh an Athair Seán Ó Gallchóir. A chairde, ba mhaith liomsa comhghairdeachas ó chroí a dhéanamh le Noel ar an leabhar galánta seo, ar an tseod luachmhar seo, ar Bhíobla seo na drámaíochta i nGaoth Dobhair. Tá eolas iontach sa leabhar, eolas cruinn beacht, ní hamháin ar Aisteoirí Ghaoth Dobhair ach ar scéal na scoildrámaíochta i nGaoth Dobhair agus ar chuid mhór gnéithe eile dá shaol agus dá shaíocht agus dá stair agus dá sheanchas agus dá scéal Ghaoth Dobhair. Eolas ag eascairt as taighde dhúthrachtach, dhícheallach, chuimsitheach, taighde na mblian. Tá na céadtaí pictiúr sa leabhar a bheir ardán dá léar mór dá. phobal na paróiste seo, léar mór daoine agus léar mór teaghlaigh. Tá dearadh an leabhair go hálainn, an crot agus an chuma atá uirthi agus a leagan amach agus cuid mhór den bhuíochas sin ag dul do Chaomhán Ó Scolaí. Ba mhaith liom tréaslú le Noel thar cheann ár dteaghlaigh féin, tréaslú le Noel agus leis an teaghlach, le Olive agus le Áine agus le Neasa sa Téalainn a bheir síorthacaíocht dó i gcónaí, agus tréaslú lena bheirt mhac, le Aodh agus le Seán, a raibh a mbuanna eagarthóireachta agus eagrúcháin agus teicneolaíochta agus bolscaireachta agus fógraíochta fíorthábhachtach i dturas an leabhair seo. Mar sin de, thar cheann na teaghlaigh s'againne, thar cheann m'athair féin, a raibh tionchar abhalmhór aige ar Noel, m'athair a sheasaigh ar an ardán seo agus ar na cliatháin go mion 's go minic, thar cheann mo mháthara a thug cead a chinn dá m'athair, an chuid is mó den am cibé, ainneoin na muiríní móra a bhí orthu, agus thar cheann Mhéabh agus Mhaighread, agus thar cheann an chuid eile den teaghlach a bheadh ar ndóigh i láthair anseo anocht, ach b'fhéidir go bhfuil siadsan fosta goite i gcrúba agus i gcuibhreacha na coimhéide seo. Mar sin de, thar a gceann uilig, Máire agus Peadar agus Cathal agus Colm agus Paul agus Patricia agus Joe agus Ciarán, thar a gceann uilig, muid ag ráit le Noel anocht go bhfuil muid iontach bródúil as agus as an tsaothar fhíorspéisiúil, shuimiúil, sholéite, shlachtmhar, shóraíoch seo. Rud amháin a bhí iontach fíor fá Noel Ó Dálaigh ná gur chuir sé a chroí agus a anam i gcónaí isteach cibé rud a bhí idir lámha aige. Muna raibh sé ag imirt peile sa spleotán beag glas de thalamh atá idir Bealach Mór an Choiteanna agus binn Theach Sheáin Hiúdaí. Indeed. Bhí droch temper go leor aige an laethe sin. Bhí mate aige, of course. But, nó cé acu bhí sé ar chamchuairt na hÉireann le Olive agus Pearsa agus Séamus Ó Grianna agus drámaí na Pobalscoile, nó cé acu bhí sé ar an stiúir sa Phobalscoil, cha dear sé a leath dá dhícheall in am ar bith, agus is amhlaidh atá san éacht scríbhneoireachta agus taighde agus foilsitheoireachta seo. Cé go bhfuil an-chreidiúint ag dul do Noel, ní ar Noel is mó atá fócas ar an oíche seo. Is ar Aisteoirí Ghaoth Dobhair is mó atá ár n-aird agus ár n-aire ar an oíche seo. Sé dán molta na n-aisteoirí is mó a chanfaimid anocht. Sé gaisce na n-aisteoirí is mó a mhórfaimid anocht. Sé cumas agus cruthaíocht agus díograis agus dúthracht agus draíocht na n-aisteoirí is mó a cheiliúrfaimid ar an oíche seo. Sé an dóigh éachtach ar mhaisigh siad agus ar shaibhrigh siad agus ar mhúnlaigh siad agus ar shuáilcigh siad saol an phobail seo, príomhábhar ár ngliondair agus ár gceiliúrtha ar an oíche áthasach seo. I measc na n-aisteoirí, tá an fócas is mó ar Áine Nic Giolla Bhríde, cnámh droma na n-aisteoirí ar feadh leathchéad bliain. Annie Chonaill Bhiddy, Annie Chonaill, Annie. Bean ildánach, éagoiteanta, aisteoir. Aistritheoir, Ban-aisteoir, Bainisteoir, Ceannaire, Ceannródaí, Comhairleoir, Comhráití, Drámadóir, Díograiseoir, Deirfiúr dhílis do Eoghan, Leag Eoghan a dúshraith, thóg Annie an teach, Annie an léiritheoir, an lámhscríbhneoir mar a dúirt Plunkett, an t-údar, an múinteoir, an stiúrthóir, an síceolaí, agus ghlacfá a bheith i do shíceolaí le bang a choinneáilt ar an dream sin uilig ar feadh leathchéad bliain, bean pobail, bean paisiúin, bean inspioráide agus samhlaíochta, Fathaigh mná, bulaí mná. Is ar Annie agus ar an fhoighne bheag mhór a bhí fána cúram atá príomhfhócas na hoíche seo. Agus fonn beag, scaifte beag a bhí acu ann go minic, go dtí go dtáinig Francie, Proinsias Ó Maonaigh agus na Geamaireachtaí ar an fhód agus ansin go dtug Francie agus Annie agus Baba agus a mhuintir eile ardán do na céadta, óg agus aosta, bliain i ndiaidh na bliana, de bhunadh an phobail seo, a gcumas agus a mbuanna a léiriú agus a thaispeáint ar an láthair seo ina bhfuil muid inár seasamh anocht. Mar sin de, canann an leabhar seo agus an oíche seo laoi a molta siúd, laoi na mbuanna a bhí acu agus a d'úsáid siad go fial agus go flaithiúil. Tógann an leabhar bhreá seo an leac dá nead ár gcuimhní. Smaoitím ar an radharc mothaitheach deireanach sa dráma Oíche Fhéile na Marbh. Is muid ag rá 'na bhaile ansin, 's ár gcroí amuigh ar ár mbéal, ag dul siar Lag an Bhealaigh Mhóir, ná dúirt siad go raibh taibhsí ansin, agus ag dul síos an Choitearnach ag teach an oileáin, ná is cinnte go raibh taibhsí ansin. D'inis Nóra Fháinneog í féin dúinn, chonaic sí iad. Sealagaí agus sceallagaí Nóran. Ar an láthair seo smaoitímid ar Mhurchadh Beag agus Murchadh Mór anseo go díreach, an áit a bhfuil Plunkett agus Noel ina suí anois. Hiúidín agus Dúidín, Uascán agus Ascán, Lúrapog agus Larapog, Néilí agus Francie. Agus Néilí agus Lúid bocht ina dhiaidh sin, Francie agus Lúid agus Néilí uilig ar shlua na marbh mar atá mórán. Agus ar ndóigh bhainfeadh an bheirt acu gáire as cat agus rinne an greann muid a phlúchadh le gáire oíche i ndiaidh na hoíche, bliain i ndiaidh na bliana. Ba anseo a chuir siad in iúl dúinn go raibh súil ag Felix ar Nora Duffy agus buíochas do Dhia tá súil ag Felix ar Nora Duffy go fóill. Ba anseo a d'inis siad dúinn go raibh Pádraig Kitty Tim ag tarraingt na Rosann, go raibh Néilí Jimmy John ag tarraingt go Faoi Chnoc, go raibh Francie é féin agus Dan Beag ag tarraingt go Cloich Cheann Fhaola agus gach scéal reatha eile dá raibh ag gabháil i ré sin na soineantachta, ba anseo a chuala muid léar mór mar sin. Ba anseo a chuala muid fá na cíora míne 's na fideogaí píne. Ba anseo a chuala muid Neilí Mhicí Óig den chéad uair ariamh. Ba anseo a chuala muid Lisa don chéad uair ariamh. Ba anseo a chuala muid Céad Slán leis an Oileán don chéad uair ariamh. Ba anseo a chuala muid Na Seolta Geala, ceolta chomh binn anocht ag Mairéad agus a bhí na blianta móra fada ó shin. Agus thar gach cuimhne eile, Domhsa, tá an radharc deireanach sa dráma Neart na Córa. Radharc. atá greanta ar an intinn agus ar an aigne agus ar an mheon le corradh agus 30 bliain ó na hoícheannaí sin i Halla na Máithreacha, Máire Nic Eamharcaigh as Croithlí, agus mheall sí muid lena háilleacht agus lena haisteoireacht, lena sciamh agus lena stuaim, lena dóighiúlacht agus lena diamhracht agus lena draíocht. Ba í Maureen O'Hara s'againn féin í ach go raibh a folt ar dhuibhe an fhéich. Réalt a bhí inti, péarla a bhí inti, péarla luachmhar. Agus is cinnte gur péarla luachmhar atá sa leabhar seo atá á seoladh anocht a bhéarfas sult agus pléisiúr agus taitneamh do mhórán ar feadh na mblianta. I mí na Márta 1958 deir an leabhar linn gur bhronn an moltóir ag Féile Náisiúnta na Scoildrámaíochta i mBaile Átha Cliath, an moltóir Éamonn Ó Guailí, Eddie Golden, gur bhronn sé an mharc is airde agus an gradam do scoithléiriú na féile ar Aisteoirí Óga Bhun an Inbhir, faoi stiúir Annie Chonaill Bhiddy. Agus nuair a rinne sé sin, thug sé 99.5 marc daofa as an chéad. Agus sílimse mé féin go bhfuil a mhacasamhail sin de mharc tuillte ag an leabhar éachtach seo, Aisteoirí Ghaoth Dobhair, 1931 go dtí 1981. Go raibh maith agat. Go raibh míle maith agat, a Athair Seán, fá choinne muid a chur ar ais ar bhóithrín na smaointe, smaointe galánta ansin fá na haisteoirí agus an t-amharclann agus mar a chuaigh siad i bhfeidhm orainn. Go raibh míle míle maith agat. Anois, táimid ag dul go Contae an Dúin ar feadh cúpla bomaite, an áit a bhfuil deirfiúr Phlunkett, Aoife Ní Fhearraigh as an Luinnigh, ina cónaí ansin i nDroichead na Banna le roinnt mhaith blianta. Amhránaí den scoith, agus tá mise thar a bheith buíoch do Aoife mar cuid mhaith de na grianghrafanna atá sa leabhar, bhí siad sna leabharthaí a bhí ag Áine Nic Giolla Bhríde agus ba uaidh Aoife a fuair mise iad sin agus tá mé iontach go mór faoi chomaoin ag Aoife agus ag Clann Uí Fhearraigh. So anois cuirfimid fáilte roimh Aoife Ní Fhearraigh i gContae an Dúin. Comhghairdeachas leat a Noel as ucht an leabhar seo a chuir tú le chéile. Ní obair fhurasta a bhí ann an t-eolas uilig a bhailiú agus an taighde uilig a rinne tú agus tá seod luachmhar againn anois de bharr na hoibre. Caithfidh mé a rá nuair a tháinig an leabhar fríd an phost agus nuair a d'oscail mé an clúdach litreach, shuigh mé síos agus léigh mé an leabhar ó chlúdach go clúdach agus ní raibh mórán eile déanta fán teach an lá sin. Bhí cumhaidh orm fosta nuair a chonaic mé na pictiúirí uilig de na sean-aisteoirí nach bhfuil linn níos mó atá ar shlí na bhfírinne. Bhí am ar dóigh acu nuair a smaoitíonn tú ar ais, an gcroí istigh ins an drámaíocht agus na geamaireachtaí agus na seónna uilig a chuir siad le chéile agus an bród a bhí iontu. Go raibh maith agat arís as an an obair uilig atá déanta agat agus d'achan duine eile a bhí ag cuidiú leat. Buartha nach dtig liom bheith libh anocht, b'fhéidir go mbeidh oíche eile againn, oíche cheiliúrtha eile againn san amharclann. Ceolfaidh mé amhrán beag anois daoibh, seo An Mhaighdean Mhara. Is cosúil go bhfuil tú nó gur thréig tú an greann. Tá an sneachta go frasach fá bhéal na trá. Do chúl buí daite 's do bhéilín sámh. Siúd chugaibh Mary Sheáinín 's í i ndiaidh an airneáin Mháirín Bhillí. Tugadh Mary Cheillín 's í ní an airne Tá an Aoine seo dorcha 's tá an ghaoth ndrochairt. Tá an t-sraith na seasamh sna spéartha go hard. Ar bharr na dtonnta 's fá bhéal na trá. Siúd agaibh Mary Cheillín 's í ní an airne ná. Tá mise tuirseach agus beidh go lá. Mo mháigh bhruinneall 's mo Phádraig bán. Ar bharr na dtonnta 's fá bhéal na trá. Siúd agaibh Mary Cheillín 's í ní an airne ná. Go raibh maith agaibh. Go raibh míle maith agat a Aoife. Focla deasa ansin agus leagan galánta agat ansin den Mhaighdean Mhara. Maith thú Aoife. Tá tú i bhfad ar shiúl ach tá tú linn anseo inár gcroíthe anseo anocht. Maith thú féin Aoife. Chéad chaint eile a bheas againn anois ná fear a bhfuil aithne mhaith agaibh air fosta, sin Eoin Mac Giolla Bhríde. Bhí a athair Tom iontach gníomhach ó bhí 1938 ann go dtína bhás sa bhliain 2013. Thug sé 75 bliain dá shaol d'Aisteoirí Ghaoth Dobhair agus tá obair mhór déanta, mar atá fhios agaibh féin, ag Eoin Mac Giolla Bhríde le blianta anseo san amharclann, go háirithe anois ó fosclaíodh an t-amharclann arís sa bhliain 2017. Agus beidh. Eoin fosta ag léamh cúpla teachtaireachta agus beidh cúpla teachtaireacht eile againn a tháinig isteach chomh maith. Cuirfimid fáilte anois roimh Eoin Tom Bhungalow, Eoin Mac Giolla Bhríde. Dia daoibh uilig. Tá áthas orm bheith anseo fá choinne seoladh leabhar Noel faoi Aisteoirí Ghaoth Dobhair ó 1931 go dtí 1981. Deireann siad go gcoinníonn siad an fíon is fearr go dtí an deireadh. So, tá áthas orm inse daoibh go mbeidh Noel ag caint i mo dhiaidh. Agus tá mé ag dul a ghlacadh comhairle a thug Niall Ó Muilleagáin, an ceann de na geamaireachtaí, fá miniskirt. Dúirt sé, fhad 's go bhfuil sé gairid go leor le tú suim a choinneáil insa ábhar agus fada go leor le é chlúdú. So, dhéanfaidh mé sin. Anois, tá meas millteanach agamsa ar an fhear seo, ar an dá fhear atá ina dhiaidh thall anseo, ar Noel agus Plunkett, ach go háirithe Noel nuair a bhí sé mar mhúinteoir scoile agam agus é ag teagasc stair. Nuair a thoisigh Noel ag teagasc stair, bhí mise ag déanamh stair ar scoil, ní raibh suim ar bith agam ann, agus tháinig Noel isteach agus thoisigh sé ag teagasc stair dúinn. Agus a paisean agus an dóigh a chuir sé trasna an stair agus an dóigh ar mhínigh sé dúinn agus chomh tábhachtach a bhí sé. Ó shoin, tá suim millteanach mór agam san stair, stair na hÉireann, stair na domhanda, stair áitiúil agus sin mo bhuíochas do Noel. Rud ar bith a níonn Noel, níonn sé job maith dó. Sin go furasta is thiocfadh liom é a rá. Léiriú agus ag scríobh na seó aonair, bhí siad dochreidte, achan cheann acu, duine ar bith a chonaic iad. Mar chara, cara buan, cara fíor. Agus tá áthas orm a rá go bhfuil mo ghar aige, tá súil agam go bhfuil sé mór liomsa anois ina dhiaidh seo. Ní choinneoidh mé sibh, coinneoidh mé ag dul ar aghaidh. Leabhar, tá muid anseo ag caint faoin leabhar. Níl mórán, ní raibh siad mórán dúil le rá idir Noel Plunkett agus an tAthair Seán, labhair sé go deas ansin agus Mairéad, ní raibh mórán agam le rá. Ach tá saothar mhillteanach curtha isteach aige sa leabhar seo. An oiread eolas a chruinnigh sé, a leagan amach Caomhán Ó Scolaí, ard mholadh duit a Chaomháin. Galánta, tá an leabhar é féin galánta. Blúiríní so láimhsithe eolais atá ann. Níl tú, níl, ní, níl sé ag tabhairt barraíocht eolais duit, tá sé ag tabhairt eolais chruinn duit ar phíosa, ansin téann sé ar aghaidh agus tig sé ar ais go dtí an eolas sin arís níos moille sa leabhar. Ach tá ciall leis ansin agus athrach agus níl tú ag léamh an rud céanna i rith na hama. Tá an leabhar déanta, tá clúdach trom air agus tá na leathanaigh, pléasúr Dé ag dul fríd na leathanaigh. Ní bheidh fonn ort na coirnéil a leathanach a lúbadh, bhfuil fhios agat nuair a chuireann tú síos sa leabhar agus caithfidh tú fios a bheith agat cá háit a bhfuil tú sa leabhar. Níl fonn ort sin a dhéanamh leis an leabhar seo. Tá pictiúirí ná tá, tá cláracha de seóannaí ná tá, tá rud inteacht difriúil ar achan leathanach. So nuair a chuireann tú síos é, beidh fhios agat nuair a thagann tú ar ais cá háit a raibh tú. So samhlaigh sin na coirnéil den leabhar cibé. Bhí, nuair a bhí mé ag caint le Noel, chuir sé ceist orm, bhfaca mé an pictiúr domh féin? Agus dúirt mise ná, ní rachaidh, so deir bet nach raibh tú an fhad sin siar sa leabhar nach bhfuil sé léite agat go fóill, agus mise ag inse dó go raibh. Ach sin rud a bhí ann, theip orm mé féin a aithne. Bhí an pictiúr glactha i 1980 agus bhí moll gruaige orm agus bhain mise a thaithis. Agus sin rud greannmhar fá dtaobh de, nuair a d'athraigh mé an leathanach arís, bhí pictiúr eile domh ann. Le scaifte a bhí amuigh ag déanamh scoraíocht agus ag déanamh cór ag cruinniú airgead do charthanacht inteacht. Agus tá cuimhne agam bhí Baba agus na mná uilig agus achan duine i láthair agus bhí PJ, Joe Jack agus Cathal go ndéana Dia trócaire air agus Dónall Mac Eamharcaigh go ndéana Dia trócaire air. Bhí an ceathrar againne ag dul thart le chéile, bhí Dónall ábalta ord leis a bhualadh, bhí PJ ábalta ceol, bhí Cathal ábalta ceol agus cuireadh thart mise le bocsa an airgid. Ach thug na pictiúirí sin na smaointí sin uilig ar ais domh agus bhí sé galánta. Agus ansin nuair a bhí mé ag amharc ar na pictiúirí eile, d'aithnigh mé go raibh aoibh gháire ar achan duine, go raibh cuma pléisiúrach, go raibh siad ag baint sult as agus go raibh, go raibh siad uilig cairdiúil, istigh le chéile. Agus sin rud atá ann. Mo thuairimse, Aisteoirí Ghaoth Dobhair, teaghlach a bhí iontu. Tigh s'againne. Bhí an t-áras foscailte, bheadh, bheadh Conall istigh ag argáil le m'athair fá rud inteacht, bhí Annie istigh agus iad ag caint fá dhrámaí agus bheadh muid ag dul suas go Mín an Mhaoil chuig an Aifreann agus isteach i dtigh Duffy ar an bhealach anuas, caint fá dhrámaí. Agus bhí breá le Francie Diver theacht isteach agus gruaig m'athar a ghearradh istigh sa bhaile. Teaghlach a bhí iontu agus thug siad tacaíocht dá chéile. Agus sin rud céanna dóigh atá meas agamsa ar theaghlach Uí Fhearraigh agus teaghlach Uí Ghallchóir agus teaghlach na Brennans agus na Mooneys agus agus sin dream céanna atá anseo arís á dhéanamh, á athdhéanamh, teaghlaigh ag bogadh ar aghaidh agus táimid mar teaghlach mór amháin. Agus cuireann Noel sin sin trasna fiú amháin sa leabhar, teaghlach. Agus tacaíocht a fuair Noel óna theaghlach féin. Tá cás go bhfuil Olive tinn ag éisteacht leis. Cad a tharla seo, Olive, cad a tharla sin. Tá Olive ina dromchraobh ag Noel agus a teaghlach. Tá 'fhios a'm gur chuir Seán agus í saothar mhór isteach san oíche seo fosta. Agus moladh mór do Noel agus a theaghlach go hiomlán agus go huile. Thiocfadh liom a dhul ar aghaidh. Ó, Annie Chóilín Bhiddy, bhí sí ina mháthair mhaith agam ná ina máthair Chríost, Godmother. So, bhí mise millte ag Annie. Breá liomsa bheith ag fanacht achan Nollaig agus mo bhreithlá. Thiocfadh sí isteach agus, ah, de ghnáth, gheobhainn bronntanas sa bhaile. Ah, bhí mise ag fanacht le Annie theacht isteach. Bheadh rud inteacht millteanach mór aici agus bhí sí i gcónaí ag tabhairt cúpla punta domh thall 's abhus. Agus ba bhreá linn a theacht aníos anseo agus bheadh muid istigh sa chistin amuigh ag cúl agus bheadh an dráma thart agus dhéanadh sí cinnte go bhfaighinnse ceann de na Kimberleys. Ehm. Anois, an tionchar, chuir Noel, bhí sé ag caint fán tionchar a bhí ag Aisteoirí Ghaoth Dobhair ar Ghaoth Dobhair. Agus tá mise ag iarraidh smaoitiú, ní raibh mise thart sna caogaidí, ach bhí Gaoth Dobhair, Aisteoirí Ghaoth Dobhair ag baint an oiread craobhannaí. So, cuimhnímse mar seo é. Duine ar bith atá óg go leor, ní choinneoidh siad cuimhne ar an t-am sin, ach smaoitigh nuair a tháinig foireann peile Ghaoth Dobhair 'na bhaile le Craobh Uladh, chomh bródúil agus a bhí muidinne anseo i nGaoth Dobhair agus dá pharóiste in aice linn, Na Rosa agus Cloich Cheann Fhaola, bhí muid bródúil sa chontae astu. Sin an bród a mheasainn a bhí Aisteoirí Ghaoth Dobhair ag tabhairt ar ais go dtí an cheantar seo. Ceantar na Gaeltachta. Amuigh thuas i iarthuaisceart Tír Chonaill, iarthuaisceart na hÉireann. Agus chuir siad ar an léarscáil iad. Bhí fhios ag daoine c'áit a raibh Gaoth Dobhair. Bhí fhios acu gur Gaeltacht a bhí ann. Bhí fhios acu go raibh siad ag cur drámaí Gaeilge i láthair. Bhí clú agus cáil orthu. Smaoitigh ar an mothúchán a bhí againne nuair a bhí Gaoth Dobhair sa chluiche leathcheannais na hÉireann. Bhí an oiread bród, bhí ormsa cibé agus mheasainn go raibh ar an cheantar uilig. Sin an rud a bhí Aisteoirí Ghaoth Dobhair ag déanamh agus le cuidiú Dé go mbeidh muid á dhéanamh amach anseo. Níl ann ach 10 mbliana eile go dtí mbeidh siad ag ceiliúradh 100 bliain. So Noel, tá sé scríofa, tá 50 bliain eile le déanamh agat. Anois, thiocfadh liom dul ar aghaidh ach dúirt Noel liom gan seanfhocal a dhéanamh de, b'fhéidir go bhfuil go dtí seo. Tá an oiread a thiocfadh liom a rá fán leabhar. Ach cuirfidh mé go simplí seo é. Míle buíochas, Noel. Uaimse, ar shon mo theaghlach, teaghlach Teach Thomáis, teaghlach Tom an Bhungaló, ar shon na haisteoirí, ar shon na hiontaobhaí anseo san amharclann, ar shon daoine paróiste Ghaoth Dobhair, ar shon daoine Chontae Dhún na nGall, go raibh míle maith agat as an seod seo a thabhairt dúinn. Saibhreas. Tá Bíobla agamsa anois agus má bhíonn duine ag ceist orm goidé a tharla san amharclann, beidh mise ábalta inse daofa. Anois, fear a bhíonns ag plé le drámaí, dá mbeadh an leabhar seo ina léiriú, bheadh scoith léiriú gach fhéile bainte aige. Tá an leabhar chomh maith sin. Faighigí cóip, b'fhiú é a bheith agaibh. Tá cur síos millteanach chan fiú amháin ar na haisteoirí ach ar stair na háite. Go raibh míle maith agat Noel. Anois, críochnóidh mé suas le cúpla teachtaireacht, ní raibh sin i bhfad an raibh, Noel? Ní raibh, bhí sin go breá ann. Buíochas le Dia. Shíl mé go raibh mé i dtrioblóid ansin. Anois, comhghairdeas as an leabhar Aisteoirí Ghaoth Dobhair a chuir tú le chéile Noel. Tá sé iontach speisialta ag amharc ar ais ar stair na hAisteoirí agus na hamharclainne tré na pictiúirí uilig gan trácht ar an t-eolas. Sár job! Ach nach raibh muid galánta! Ádh mór ó Áine. A Noel a chara, comhghairdeas agus go raibh maith agat as do shaothar. Thug sé ar ais mé i mo chuimhne smaointe. Cuimhne úr le gach pictiúr, gach leathanach, fiú an chlúdach. Tá sé curtha le chéile go snasta. Leabhar fíorghalánta. Maith thú. Baba Ní Bhraonáin. Agus tá cúpla teachtaireacht eile ag teacht ar is fríd anois. Go raibh maith Moya Brennan anseo le comhghairdeachas mór a thabhairt duit a Noel ar son an leabhar atá i mo lámh anseo, leabhar álainn ar fad agus méid obair a chuir tú isteach ann le seo a dhéanamh. Tá sé ar fheabhas ar fad, tá sé galánta agus beidh mise á thabhairt mar bhronntanas do neart de mo chuid cairde agus mo theaghlach. Go raibh míle maith agat Noel le seo a chur i láthair agus comhghairdeachas arís. Gavin Ó Fearraigh anseo. Bhí mé mar iarscoláire ag Noel ó 1992 go dtí 1997. Níl fhios aige seo ach tá meas fiánta mór agam do Noel. É ceann de na daoine i mo shaol a spreag mé le dul ar aghaidh mar aisteoir agus a bheith ag obair go proifisiúnta mar aisteoir. Na deiseanna a thug sé domh nuair a bhí mé ar scoil aisteoireacht a fhoghlaim agus thug mé sin liom don chuid eile de mo shaol agus ní dhéanfaidh mé dearmad de sin a choíche. So go raibh míle maith agat Noel. Tá mé ag súil go mór leis an leabhar seo a léamh agus don chéad ceann eile atá le theacht ina dhiaidh fosta. Comhghairdeas Noel agus bain sult as an oíche. Ó Noel amháin go dtí Noel eile, Noel Ó Dubháin ag caint le Noel Johnny Sheáin nó Noel Gallagher. Tá mé iontach bródúil as an leabhar seo agus cha dtiocfadh liom stopadh nuair a thoisigh mé a léamh dúirt mé tá seo ag gabháil a ghlacadh seachtain mé. Léigh mé an whole lot in leathuair agus comhghairdeas iontach mór leat, chuir tú, chuir tú brí agus beart agus achan rud isteach sa leabhar sin agus inseoidh mé seo duit, Rome wasn't built in a day agus ní scríobh tú san leabhar sin in uair ná beirt, tá na pictiúirí agus tá na scríbhneoireacht agus na dátaí, tá siad drochíde. Go raibh míle maith agaibh uilig fá choinne na teachtaireachtaí galánta sin agus go raibh míle maith agatsa Eoin, labhair tú iontach maith agus ní raibh tú rófhada Eoin, bullaí fé, choinnigh tú gairid é. Maith thú. Ba mhaith liomsa anois ar mé féin cúpla focal a ráit agus mar a dúirt an tAthair Seán anseo ní fúmsa ná fán leabhar is tábhachtaí anocht ach fán éacht a rinne Aisteoirí Ghaoth Dobhair ar feadh na leathchéad bliain sin. Mar sin féin, cé gur m'ainmse atá ar chlúdach an leabhair seo, ní bheinnse ábalta an leabhar seo a scríobh gan cuidiú cuid mhór daoine. Ba mhaith liom ar tús buíochas ó chroí a thabhairt do Olive, mo bhean chéile, as a tacaíocht, a foighid agus a cuidiú d'ullmhú. Tá mé cinnte go mbíonn sí ag ráit léi féin go minic, goidé bíonn sé a dhéanamh thuas san oifig sin amannaí ó mhaidin go hoíche agus leithéid seo ach tá súil agam go bhfeiceann sí go mbíonn muid ar rud ar scor ar bith. Go raibh míle maith agat Olive. Ba mhaith liom buíochas fosta a thabhairt donár mbeirt mhac, sin Aodh agus Seán. Do Aodh a rinn, mar a deirtear ag tús an leabhair, a rinn sé eagarthóireacht ar an tsaothar seo, a rinne an leabhar ar fad a phrofáil agus a chuir slacht agus snas ar thoradh an taighde a bhí déanta agamsa, agus tá mise go mór fá chomaoin ag Aodh as an tsuim a ghlac sé ann agus an t-aineolas atá aige. Tá mé iontach buíoch fosta do Sheán a thug cuidiú mór domhsa ó thús go deireadh ó thaobh cúrsaí ríomhaireachta dó, achan rud ag baint le margaíochta agus poiblíochta agus achan rud, fiú amháin inniu b'éigean domh agallamh beag eile a dhéanamh fá choinne cur ar Facebook, bhí sin tábhachtach inniu. Tá mé iontach buíoch do Sheán fosta. Tá mé iontach buíoch do mo chara Treasa de Búrca as Inis Mór Árainn agus ó Ghlaise Chú a rinn an leabhar seo a chlóscríobh. Tá mé iontach buíoch do Threasa. Luaíodh Caomhán Ó Scolaí go minic anocht agus eh cosúil le dráma ar bith caithfidh slacht a bheith ar dhráma agus sílim féin go bhfuil lorg láimhe Chaomháin le feiceáil ar achan leathanach den leabhar seo, an clóchur, an dearadh, an obair a rinne sé ar na griangrafanna, seo miorúiltí na teicneolaíochta, an áit a n-amharcann tú ar an chlúdach tosaigh agus nuair a fheiceann tú gur griangrafanna dubh agus bán a bhí iontu sin uilig ach anois go bhfuil siad ildaite. Sin, sin miorúilt na teicneolaíochta. Chaomháin, tá muidinne uilig go mór faoi chomaoin agat. Ba mhaith liom, mar a dúirt mé, buíochas a thabhairt do Aoife agus do Chlann Uí Fhearraigh a chuir na leabharthaí a bhí curtha le chéile go cúramach ag Áine Ní Ghiolla Bhríde le bliantaí a chur ar fáil domh agus a chuir go mór leis an leabhar, mar a fheiceann sibh. Ba mhaith liom buíochas a thabhairt d'achan duine eile a chuidigh liom ar dhóigh amháin nó ar dhóigh eile, ó thaobh eolais, ó thaobh na ngriangrafanna agus ábhair eile sa leabhar. Ní luafaidh mé duine ar bith ar eagla is go bhfágfainn duine inteacht amuigh. Ba mhaith liom just impí amháin a dhéanamh, seo an chéad leabhar do stair na n-aisteoirí. An leabhar Tom a bhfuil mé ag obair air san am i láthair, leabhar Thomáis Mhic Giolla Bhríde, beidh an dara cuid do stair na n-aisteoirí. Agus ba mhaith liom iarraidh ar dhuine ar bith ansin a mbeadh ábhar acu, cláracha, griangrafanna, eolas, rud ar bith, a bhaineann le Aisteoirí Ghaoth Dobhair. Bhí baint i gceist ag Tom le Aisteoirí Ghaoth Dobhair ó 1938 ar aghaidh go dtí 2013 go bliain a bháis. Bheinnse iontach buíoch do dhuine ar bith a bheadh sásta ábhar a thabhairt domh le cur sa dara cuid do stair Aisteoirí Ghaoth Dobhair. Bainfidh sé le rud ar bith ó 1931 ar aghaidh. Mar is mise an duine is criticiúla fán leabhar seo agus tá tá bearnaí ann a fheicimse, griangrafanna nach raibh mé ábalta a fháil agus a leithéidí sin. So bheinn iontach buíoch do dhuine ar bith a bheadh sásta sin a dhéanamh. Ba mhaith liom focal buíochais a thabhairt do urraithe an leabhair seo a chuidigh go mór liomsa, Comharchumann Forbartha Ghaoth Dobhair, TG4, Comhairle Contae Dhún na nGall, Acadamh na hOllscolaíochta Gaeilge, COGG, sin an Chomhairle um Oideachais Gaeltachta agus Gaelscolaíochta, Pobalscoil Ghaoth Dobhair, RTÉ Raidió na Gaeltachta, Ealaín agus Údarás na Gaeltachta agus Gael Linn. Is toil le Greenham, duine ar bith nach bhfuil cinnte ag an staid seo goidé atá sa leabhar. Ba mhaith liom just blaiseadh beag a thabhairt daoibh le thart fá 10 lá anuas tá mise ag fáil teachtaireachtaí agus cárdaí agus bhéarfaidh mé blaiseadh beag daoibh do na teachtaireachtaí sin le blas beag a thabhairt daoibh ar an leabhar. Seod fíorluachmhar. Leabhar galánta. Saothar iontach. Obair ar dóigh déanta agat leis an leabhar. Tá an dearadh agus an cur i láthair ar fheabhas. Ceann eile, tá aitheantas cuí tugtha agat don obair iontach a rinne Aisteoirí Ghaoth Dobhair. Ceann eile, tá pobail na Gaeilge, na Gaeltachta agus na drámaíochta faoi chomaoin mhór agat. A leithéid de leabhar galánta, tá an lá amú orm é a léamh. Is iontach agus is luachmhar an tseoid í a dhéanfaidh mo thábla caife a mhaisiú go mór. Leabhar ar dóigh. Is oth liom go bhfuil an seancheárta agus an lafta imithe. Níl neart air. Ach tá a chuimhne, agus cuimhne laochra stáitse, teanga, cultúr agus tír, leagtha síos agatsa go cruinn slachtmhar measúil. Ceann eile. Achan am a dtéim isteach aici, tá mo mháthair sáite sa leabhar. Tá mise ábalta anois an méid a chuala mé fá na haisteoirí a fheiceáil domh féin. Cuntas cuimsitheach so-léite ar stair na n-aisteoirí agus na hamharclainne agus go leor gnéithe de stair na paróiste. Agus ag deireadh, leabhar álainn ildaite lán de phictiúirí agus de stair phobal Ghaoth Dobhair, na n-aisteoirí agus na hamharclainne. Sin blas beag do rudaí atá daoine ag ráit fán leabhar. Ba mhaith liomsa buíochas mór a thabhairt do achan duine a bhí ar an ardán anseo anocht, do Phlunkett a rinne an tseoladh, don Athair Seán, do Aoife, do Mhairéad agus do Nia agus do Eoin agus daofa sin a chuir teachtaireachtaí isteach. Tá an leabhar le fáil sna siopaí áitiúla. Curfar chugatsa fosta í má ordaíonn tú í ar suíomh Facebook Thall agus Abhus nó e-phost a chur chuig Seán ag éiresean ag hotmail dot com. Tá sí le fáil fosta ar líne ó Chló Iar-Chonnacht, ón Ceathrú Póilí i mBéal Feirste, ó litríocht dot com. Ba mhaith liomsa buíochas mór a thabhairt do Ghearóid Ó Maonaigh anseo a bhí i mbun na taifeadta anseo, a bhí anseo i rith an lae agus ansa san am i láthair nuair nach bhfuil scaifte ábalta a bheith anseo, tá sé go hiontach ar fad go bhfuil muid ábalta labhairt le daoine i dtíortha éagsúla ar fud an domhain. Ba mhaith liom buíochas mór a thabhairt do Ghearóid agus do Mhánas, Mánas Joseph agus do Eoin a bhí ag cuidiú leis. Agus le críochnú anois, sílim go bhfuil achan rud ráite agam agus déarfaidh mé an focal deireanach anois, buíochas do achan duine agus mar a dúirt an tAthair Seán agus daoine eile, seo leabhar Aisteoirí Ghaoth Dobhair 1931 go dtí 1981 agus sílim féin gur fiú í bheith agaibh mar chuid do stair an phobail seo atá inti, stair na Gaeltachta, stair na hÉireann. Ba mhaith liom oíche mhaith a ráit le achan duine. Ba mhaith liom oíche mhaith speisialta a ráit leatsa, Neasa, thall in Thailand. Sabai Dee Mai, bhfuil sin ceart? Sabai Dee Mai, b'fhéidir nach bhfuil an chanúint rómhaith. Oíche mhaith duit a Neasa. Agus anois fágfaidh Mairéad agus Nia muid leis an amhrán a chum Francie Mooney an oíche sula ndeachaigh sé anonn go Glasgow i 1954 agus a cheol Annie John don chéad uair thall ansin. Seo Gleanntáin Ghlas Ghaoth Dobhair, oíche mhaith agaibh agus go raibh maith agaibh. Céad sléibhte maorga a Chontae Dhún na nGall. Agus 200 slán ag an Earagail Ard ina stua os cionn caor is gall. Nuair a ghluais mise thart le Loch an Lúith go ciúin insa ghleann ina luí. I mo dhiaidh bhí Gleanntáin Ghlas Ghaoth Dobhair is beag nár bhris mo chroí. Ag taisteal dom fríd chraobh Ghleann Domhain 's an Mhucais ar mo chúl. Níor mhiste domh rá le prionsa grá gur as-sa a thuill mise súil. Go Meiriceá siar a bhí mo thriall i bhfad ar an fharraige mhór. D'fhág mé slán ar feadh seal ag Dún na nGall 's ag Gleanntáin Ghlas Ghaoth Dobhair. Níorbh é mo mhiansa imeacht ariamh óm thír bheag dhílis fhéin. Ach tromlach Gall le cluas le fáil a thiomáin mé i gcéin. B'é rún mo chroí-sa pilleadh arís nuair a dhéanfainn beagán stóir. Is deireadh mo shaoil a chaitheamh lem ghaoil fá Ghleanntáin Ghlas Ghaoth Dobhair.